Ya, ada bagi segmen Elite Rohani pada hari ini, kita ni akan membawakan satu tajuk yang memang dekat di hati ni ya. Iaitu mengenai dengan hati nurani kita ni. Dan seperti biasa kita bawakan ke studio bersama dengan tetamu kita, Dr. Hajah Masuryati binti Haji Yahya, Timbalan Pengarah Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa UNISA. Assalamualaikum Dr. Hajah, selamat datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabarnya Dr. Hajah? Alhamdulillah sihat. Syukur, Alhamdulillah. Memang selalu ni sebenarnya berjumpa dengan Dr. Hajah di hari-hari Jumaat membicarakan mengenai dengan kerohanian kita ni. Dan topik pada hari ini memang dekat dengan hati, mengenai dengan hati. Hati nurani kita ni. Jadi sebagai permulaan ni Dini, mungkin boleh ditanyakan definisi hati nurani dari segi bahasa dan istilah. Bukan dari segi biologi, tapi hati nurani ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, insyaAllah untuk segmen Elite Rohani pada hari ini, insyaAllah akan saya bawakan satu tajuk mengenai dengan hati nurani, hati nurani, dan ada kesinambungan dengan tajuk yang sebelum ini yang dibawakan pada 2 minggu yang lalu. Cuma 2 minggu yang lalu tu cuma kita bercakap tentang tawaduknya, tapi hari ini kita fokus kepada hati nurani itu sendiri. Baik. Dalam membahaskan tajuk hati nurani ini, kita ni kena faham, dari segi bahasanya, hati nurani ini ia adalah sesuatu yang dibaliknya. Kalau kita ni bercakap tentang hati sahaja, qalb, bahasa Arabnya qalbun, qalb, itu adalah yang seketul daging, seketul daging. Tapi hati nurani ini adalah yang di sebaliknya, yang sebaliknya secara dalamannya. Jadi secara istilahnya, yang secara dalaman itu tadi, ia sifatnya ia boleh ia memiliki satu sifat kesedaran. Kesedaran yang secara maksudnya yang diberikan hidayah atas kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala juga sebenarnya. Dan itu pun sebenarnya pada dasarnya tani asuh lah, tani asuh sebenarnya baru ia boleh jadi macam tu. Hati kita itu. Whereas kita ni akan tahu hati ini hanya seketul daging saja, sebenarnya ia di sebaliknya tu ada. Ada satu yang kalau boleh kita ni katakan rohnya, roh hati itu. Macam tu. Okey, baik. Bercakap ianya sebagai kita ni kalau merujuk pada bahasa Arab, hati ini kita disebut qalbun, qalb. Okey. Jadi hati nurani ini kalau kita ni istilahkan dengan bahasa kita biasa, kita ni akan sebut ia sebagai suara hati, suara hati ataupun jeritan batin, macam tu. Kemudian kata hati, itu biasa kita dengar perkataan itu. So ia akan merujuk kepada hati nurani kita ni yang secara dalaman. Baik, kalau kita ni melihat hati nurani ini dalam bentuk yang sangat luas, ia akan menjurus kepada satu bentuk kesedaran yang menghala kepada satu moral yang tumbuh di dalam hati manusia itu sendiri, dan itulah yang akan mempengaruhi tingkah laku manusia sebenarnya. Itulah dari segi definisi tentang hati nurani itu dari segi ia punya bahasa dan juga definisinya. Itu maksudnya. Alhamdulillah, rasanya sudah diberi penerangan Dr. Hajah mengenai dengan apa definisi hati. Hati ini bukan hanya orang sekumpul daging sahaja, tapi apa yang di sebaliknya tu. Mungkin soalan yang berikutnya dapat kami tanyakan kepada Dr. Hajah. Mungkin Dr. Hajah boleh berikan sedikit gambaran barangkali Dr. Hajah mengenai dengan hati nurani kalau tadi lihat dari segi menurut Al-Quran sendiri. Okey, baik. Al-Quran sendiri ada menjelaskan juga, ada sudah memberikan gambaran sebenarnya bentuk hati nurani ini. Allah berfirman di dalam beberapa surah dan ada menyebutkan di antara penjelasannya itu ialah menjelaskan bahwasanya hati nurani ini ia sifatnya berbolak-balik, bolak-balik. Jadi oleh sebabnya berbolak-balik itu, ia kadang-kadang boleh lurus, boleh salah, macam itu. Jadi terkala ia lurus, maka ia berada dalam tahap keimanan yang sangat tinggi. Namun boleh juga menjadikan manusia berada pada satu tahap khilaf. Okey. Jadi kenapa manusia boleh berlaku khilaf itu sebabnya kedudukan hati itu tadi belum cukup tepat, belum cukup diwarnai dengan keimanan, macam itu. Okey, kemudian
selain daripada sifatnya yang bolak-balik itu, hati itu tadi juga sebenarnya ia boleh sampai satu tahap di mana mencapai satu level ras tinggi keimanan yang tinggi yang tinggi, dan itu adalah disebabkan kita ni sudah mengasuh dengan ibadah, zikrullah kita ni, dan kita ni mengasuh tu maksudnya bukan sehari sehari, maknanya perkara yang selalu kita ni buat dan kita ni istiqamah melakukannya. Jadi maka hati kita ni boleh berada pada tahap level keimanan yang sangat tinggi. Kemudian hati ni juga ia boleh juga berada dalam bentuk yang sangat kaku, beku, keras. Okey. Jadi apabila hati kita ni itu sudah keras, beku, kaku, berarti apapun nasihat kita ni indah lagi ada tu. Indah tu mau masuk nasihat tanya orang kita ni lah. Indah mau artinya keras. Dan pada saat itu juga ia sebenarnya yang membawa ia hati itu keras dimulai dengan sifatnya yang sangat cinta kepada duniawi. Okay? Bila cinta duniawi, ia lupa kepada hal-hal ukhrawinya, hal-hal keimanannya, hal-hal ibadahnya, maka itu akan terus menyebabkan hatinya terus keras. Artinya indah lagi ada hidayah. Artinya indah lagi ada hidayah dan susahlah untuk ia akan menjalani kehidupannya sebenarnya. Sebab kita ni kalau menjalani kehidupan mesti juga ada berpandukan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala juga. Whereas kita ni akan sentiasa lost track lah macam itu. Okey, dan yang terakhirnya juga hati kita ni boleh berada dalam keadaan yang terumbang-ambing. Terumbang-ambing artinya kalau hati tu terumbang-ambing itu artinya belum tatap kita ni punya keimanan tu belum cukup. Belum cukup. Jadi ini yang mesti kita ni usahakan. Dan pentingnya hati nurani ni kita ni jaga adalah sebab ia adalah sesuatu yang dapat membantu kita ni yang memberi isyarat. Memberi isyarat artinya kalau misalnya kita ni berada dalam satu situasi yang sebenarnya secara luarannya kita ni susah untuk membuat satu keputusan, namun pasti yang dalam itu memberikan satu keputusan. Pasti yang dalam itu memberikan jangan buat. Okey, boleh buat. Macam tu. Kalau buat cuma ni ada. Pasti ada suara hati yang paling halus di dalam bercakap. Macam tu. Jadi itu adalah satu peringatan lah, petunjuk untuk kita ni sebenarnya. Dan itu kena jaga. Sebab itu kalau kita ni kalau orang-orang lama selalu menyebutkan hati-hati dengan hati. Orang lama selalu menyebutkan macam itu. Hati-hati dengan kedudukan hati kita ni. Okey, itu adalah di antara beberapa sifat yang digambarkan oleh Al-Quran. Macam kalau berpandukan penerangan pada Dr. Hajah tadi, kalau kita lihat dari segi kedudukan hati ni dan juga kepentingan tadi menjaga hati nurani kita ni, yang saya terlintas tadi di pemikiran saya, terkadang akan peribahasa kita ni keras hati ni orang. Keras hati satu. Yang lain lagi Dr. Hajah, ikut hati mati, ikut rasa binasa. Jadi menunjukkan lagi kepentingan kita ni sebenarnya berpandukan ajaran Al-Quran, berpandukan prinsipal kehidupan kita ni, menjaga hati nurani kita ni agar tadi membuat satu keputusan orang keputusan yang bijak, yang tidak akan disesali. InsyaAllah. Tepat sekali. Dan itu adalah daripada sumber Al-Quran. Itu mengenai dengan keadaan hati kita ni. Tetapi Ustazah ni kalau bercakap tentang hati ni dalam ilmu pengajian Islam memang selalunya dikaitkan dengan bidang tasawuf. Ya, betul. Jadi ingin diketahui bagaimana hati nurani ini menurut ulama tasawuf itu sendiri. Okey, baik. Sebenarnya ulama tasawuf sendiri memang dia mengambil fahaman daripada Al-Quran sendiri untuk meletakkan maksud hati nurani itu. Jadi kalau kita merujuk kepada Imam Al-Ghazali, ini memang seorang tokoh yang memang sangat termasyhur sebenarnya, yang sepatutnya kita dirujuk. Dan menurut beliau hati ini memang ada dua. Satu hati yang dirujuk kepada yang seketul daging, yang secara biologinya lah. Kemudian yang kedua tu itu disebutnya sebagai hati nurani, dan beliau mengatakan hati nurani inilah tempatnya letaknya keimanan kita ni, macam tu. Tetapi pada masa yang sama, kalau kedudukan hati nurani itu tadi belum mantap dia punya keimanannya, maka semudah itulah jua ia akan diusik oleh bisikan-bisikan syaitan, yang akan membawa menghala kepada perkara yang tidak baik. Jadi itu di antara cabaranlah sebenarnya untuk kenapa kita mesti menjaga hati nurani itu. Or else ia akan sentiasa berada dalam lost track lah daripada kehidupan kita ni sebenarnya. Jadi tanda akan jauh daripada hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah lah kalau cuma tu. Jadi agak payah kita menjalani kehidupan cuma tu. Betul. Jadi mungkin kalau dapat ditanyakan lagi kepada Dr. Hajah, kalau tadi berbincang lebih dalam lagi mengenai dengan hati nurani, adakah terdapat dari segi pembahagiannya barangkali dari segi hati nurani itu sendiri?
Baik. Hati nurani itu tadi selain daripada apa yang digambarkan oleh Allah Ta'ala dalam Quran tadi, ada beberapa tadi kan sudah. Kemudian hati ini sebenarnya ia kalau tadi sudah mengasuhnya dengan baik, maka ia akan terdedah kepada, maksudnya ia akan memiliki dua sifat. Pertama, sifat itu ia retrospektif, artinya ia akan menilai masa lalunya. Ini menilai masa lalu ini boleh kita sebut sebagai muhasabah dirilah. Jadi ia akan menilai masa lalunya. Bila ia menilai masa lalunya dan akan berlaku lagi, dengan sendirinya ia sudah tahu dan ia boleh mengelak. Dan satu lagi bentuk hati nurani itu ia boleh perspektif, artinya ia akan menilai ke depan, menilai ke depan. Artinya belum berlaku ia sudah boleh mengelak, macam tu. Sebagai contoh, misalnya ada kemungkinan orang akan mengajak ianya untuk melakukan sesuatu, misalnya bentuk rasuah, mungkin saja. Jadi ia sudah boleh menolak. Ia sudah boleh menolak dengan baik. Artinya perkara itu belum berlaku, tapi ia dirunding untuk melakukannya dan ia sudah masih boleh menolak. Artinya hati nuraninya sana adalah berada pada tahap keimanan dan ia akan menjaganya lah, macam itu. Jadi insyaAllah itu akan sentiasa memelihara dirinya dan itu akan membuat dirinya sentiasa memiliki sifat yang mahmudah lah, macam itu. Kalau tidak, ia akan memiliki sifat yang mazmumah. Apa tidak kalau misalnya terlibat dengan dada, rasuah misalnya, kan itu sesuatu yang kurang bagus. Dan perlu diingat juga, kalau sudah hati ini kurang bagus, maka ia akan menjadi satu sarang penyakit. Di sana akan datangnya penyakit yang macam-macam lah, iri hati satu, dengki satu, dendam satu. Jadi itu perkara-perkara yang seharusnya kita ni buang. Bukannya kita ni, maksudnya adalah mustahil juga kita ni tidak memiliki sifat tersebut. Jadi kita ni yang mengasuh, mengaturnya dan mengurang-urangkannya lah. Dan insyaAllah dengan ibadah yang kita lakukan, dengan zikrullah yang tadi selalu buat, ia akan makin menyurut nindah tu. Ibarat apa tu, air yang turun apabila di atas batu, ia akan meluapkan batu tu. So macam tu kedudukannya. Itu dia. Memangnya Ustazah, hati ni memang memberikan impak kepada anggota-anggota tubuh badan kita ni yang lain. Seperti yang tadi Ustazah katakan, kalau sekiranya hati kita ni buruk, itu timbullah segala sifat-sifat yang bukan mahmudah. Contohnya saja iri hati, suka dia mengumpat ataupun marah-marah dan sebagainya. Jadi sebagai soalan terakhir ni mungkin boleh ditanyakan sebelum ditanyakan kesimpulannya ni Ustazah, bagaimana caranya bukan saja kita ni menjaga hati kita ni, tetapi hati orang lain itu pun juga turut dijaga. Okey, baik. Okey, saya merujuk semula kepada Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Okey. Ini kenapa kita ni mesti menjaga orang lain sebenarnya. Jadi di sana beliau ada membahaskan satu topik berkaitan dengan lidah. Okey, kenapa lidah dibahaskan di dalam kitab Ihya Ulumuddin? Pertama-tama tujuan utamanya agar kita ni sentiasa peka dengan kedudukan lidah, sebab lidah ni kalau ia sudah terlepas, ia akan boleh sangat menyakiti hati orang lain dan hati orang lain tu kalau sudah terusik, orang susah untuk ia akan sembuh, macam tu. Jadi susah mungkin untuk ia akan percaya kita ni semula. Itu sebabnya kenapa Imam Al-Ghazali tu, kalau kita baca kitab Ihya Ulumuddin saya cukup, artinya ia akan membahas semua perkara, sedangkan lidah dia pun dibahaskannya. Jadi lidah sana ia punya fungsi adalah berkata-kata. Jadi di sana yang menasihatkan kita ni supaya berhati-hati dalam berkata-kata, terutama berkata-kata dengan orang lain. Jadi berfikir sebelum kita ni berkata-kata dengan orang lain. Itulah sesungguhnya lidah itu adalah lebih tajam daripada senjata. Betul. Baiklah, sebagai kesimpulannya ni Ustazah mengenai dengan hati nurani ni. Okey, baik. Hati nurani ini sangat penting untuk kita jaga, sebab ia adalah tempat kedudukan keimanan kita ni. Dan apabila kita ni boleh memeliharanya dengan baik, dengan ibadah, dengan zikrullah, insya-Allah kita ni akan dapat menjaga diri kita sendiri dan dapat melihara kita punya maruah, dapat melihara segala sifat kita ni sendiri juga. Okey, mudah-mudahan kita dapat menjauhi daripada segala sifat-sifat yang mahmudah sebenarnya. Dan amat penting juga untuk kita jaga hati nurani ini, sebab ia adalah isyarat, ibarat isyarat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam kita ni mengambil satu tindakan. Dan kalau kita salah mengambil tindakan, maka ia akan memberi impaknya adalah dosa, macam tu. Ia memberi implikasilah tentang dosa dan pahala. Jadi pentinglah untuk kita faham tentang kedudukan hati nurani ini yang paling dalam itulah. Dan mudah-mudahan apa yang saya jelaskan ini dapat membantu kepada mana-mana pihak yang mungkin berkeperluan untuk lebih faham tentang hati nurani ini. Ya, insya-Allah.
Baiklah, terima kasih Ustazah atas segala penyampaian yang telah pun disampaikan tadi. Memang hati ini satu topik yang begitu sentral dan memang ianya memberikan impak dan harus kita ni sama-sama berdoa supaya hati ini sentiasa disucikan, dibersihkan, dan cara-caranya adalah seperti apa yang Ustazah katakan tadi dengan memperbanyakkan zikrullah dan menjaga tingkah laku dan juga lidah kita ni. Jadi insya-Allah kita ni akan bersua lagi ni Ustazah. Assalamualaikum dan terima kasih kita ni ucapkan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.